Echo boigo chire chichi brand ao. Echo chire chingia kirage. Chirangi chiga. Niko chire chibirengo ao. Punabono. Mbabwata chirangi cho wakwa imeye nyumba. Isiko ye nyumba. Chire chikomentra niguwa amavuta yani oil. Na boigo. Chiria chia mache. Inyuranga. Chirangi chiga. Niko chire kurwase chire chiri guririke. Iliria gatigati. Wekari guri ilia bantabati. Boigo. Imeya Uhuru Superstores. Nero eduka yuka. Iyo wate mixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyuyigo musongo iyo irangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Mwanju muligero na kwareganire se kiunga chinsanye litukaligali alero lia echuma shitariki 22 mutinyo gatano gatatu mwaka noyu ubwechire bubere na 25 chirika ngoro kwaro ni toto nyangiri kurense moja bimanyererio nigoto kubwateranera Wilson Makoli na ya negatia na kwareganire se kiunga chinsa inye magoroba alero ntumbale nyumba abana ina amatebi nga tata na mama no mwana ominto no mwana omoke bayire nabo twatema sana gusiara amache gusento konye mebereri erorekane abantu bane bya mataya mo gusiria magima ase okuyire nyumba chinsemu kinyamakoroto ebunge ya Kitutu Masaba as a united front. That's why you are seeing the governor here and all the MPs from every area, so that we can assist and support our people to benefit from the government. Unity is critical for our people because we need to be united in order for us to be able to achieve. Obwagachi no korosi gwa kwegeti gia chindege giasuneka gochaka lituko lyalera centre ya bene magayo gotalirwa no mwasiri Julius Migosio gamba igege no geteneini ono nyamira entwe turaganye ebintu gakero kyairire twegeni bona gana madoda inga mwabigire rigena turegeni abamenyi be county ya Nyamira kurwa birengera byabo kubwatakana no gochaka kwa Obwagachi bwe University ya Nyamira. Abanyanyimbo bobo tukikorwa segeta sene gya keroka nigo bajakire botuki gore kole kyo goichane
asegotebekana buna abantu beamate eyemo omusacha murugioye omwana oye naboigo omwana omenyeruka naboigo omochokoro oye nigo banyate koba bakoyire nyumba obotuko bokira rero kwana ase chinsemo echio nigo eamate yanyaka bagosanga ebirengereri byabo ase banyaka bakoboria obwene bweamate yo bali banyaka bagosiria amagema abo ng'amona Rodrick Makini Angwenyi bw'emyaka 52 Jackie Bochabeli Makini bw'emyaka 50 Mary Makini bw'emyaka 23 na boigo Rusto Makini bw'emyaka 3 unagotumwe muri kito Polycarp Okara nemambia abamenyi bechinseme chiga cha Nyamakoroto imeye sublocation yenye mu ne location ya Nyamakoroto eward yega ya Gesima ebunga yega ya Bogetutu bamusaba babokero mu icano munene asegotebekana enga ya Rodrick Makini Angwenyi mongino ya Jack Bochabeli omwana Mary Makini nomojo korasireta Prusto egotebekana banyarako babagosamberwa nyombaga igana gusira bono abantu baja butuko banyora abana ubu nabaligo nyomba abu bono muntu teyo kokoteba inturanyora muntu atotebinga ingikia kolekana obutuko ubu lakini turojenga abana ubaitire kolengana mona kirori nigo bakwerere njira banyarako baguturwa amono umwana yo muyo nyarako bagakominjira kurwa sama kuya yiga aseno nyina bochinga kibata makuri myumuriro yiga batanyarako bagotuya kende gyonsi naboka nabeka chianga nasoka twaminyoka ekero twaminyoka ntwika batangani twanyore nyombe bwa tumuriro twajwata amagosiara amaje twanyora umuriro oro monene naende twanyora umuriro ko siara amaje ore komenta nali abana bapurubu abana twanyora abana nyene twaboringa abantu mbale nyomba abana ina amatebinga tata na mama no mwana ominto no mwana omoke bayire nabo twatema sana gosiara amaje gosento konye mebereri arorekane twanyora omwana naroponyoka kuri nyomba oyomo omwana ori narutakira ari omaene inyerikane nga omwana oyiga asireta Mary Makini nigo ari gochikinyarako bagakogenda ase university ritukerigaria rero asegotebekana abamatabaga nigo banyarako bakonye nibo elio bachikunyarako bakumwira ase skuru into getigareta gotigarako begetandawili na asekikirerete amakwiri yiga yubututukanu negento kere bororo sana toigwete bororo mono ase engencho y'omwana ominto asambirwe ase encherembe kero ogosiria omogino oroche omonto bweandaire aire omwana oye university achi gosoma kero omwana ago aetire ekenyoro tokorora bobe ntori koigwa buya nebikora bingabu nebiga kurasora gongorega byagendre ko bikonekigwa sama tukamagega yendo korengana mo nabanyakenyora abaigana abamate bagendere ko bagwicanira ekenegente ekebe kiarorekanire ase ekenyoro eke nande fata mo Nyamakoroto bisanga byaboero ebinge abantu bagoitwa ko twachari mambe twanyora omongwano ria sibire bichanga mokaya sibire bichanga amagoko eko twale kolimia amagoko aliga yabutoke bichanga biri byabutoka abantu oli abaite tubakasambwa twalera amaliga twaswingeza tokokora amategeko ngo yagendere ko bagekomanye obotati obwekera nuko kolekana iri kumanya ningikirira amakwiri yiga ye amategeko y'abantu bane gukorimo nako gendera kugikiria bakorete ayanga buna yiga aya namangana twarori twanyakorora gesa toiborwe nsi abantu bane efamilia yamo bagwitira nyumba gaki ntwaye musabanga umongina mama oleme ikiagira nimaitenga noiria nyita senkoro yao lakini yasa ina wadili chibulia keroyo no muntu kile osimeka na kiyo kwa yasa bone omwana na bwate kingwera kimitinye tatu bone kingeke gwerere ikyo ka kyo nyendi bale gwanja basokie kingwera ndo nyaba banda banene babwate obubisana barabu ono no mwana yati akia bwate omweke ngwerere kengo bairana nakere asiritalia Yesu yebono ningana kolengana mo nomo deputy county commissioner kurasora gongoriga rwa masaba North Musubati Stella Wanyela agendere ko bagagosemya abantu gutemuka ibitambukira samabokabo nekero emichandire banyarako bagutumika libaga lyabo lyabene kunyarako bakogaya ningana bwikirano elio wetanga buna yanga buna yiga asatebire obotuki bwachakirwe limolyoka elio kumanya ekikirire tamakwiri yiga yobororo si vizuri kabisa kwa sababu uhai unatoka kwa Mungu na kama kuna maneno watu wanakaa chini wanaongea. Kwa hivyo wanakijiji wa hapa poleni sana na wacha tupatie nafasi DCI wafanye uchunguzi. Inko ripoti ligeta seni kia uwanjete kia gatembe kura Augustine Semechiga cha Nyamakoroto
Ewadi ya Gisima ebunge ya Bugitutu wa Masabe County ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara. Na abamenyi b'ebunge ya Bonchari tukulia lero niko baba no mugoko omonene kubwatakana hamo netaro yo mwasiri bw'ekisemi musike Julius Migoso gamba mugabana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati n'abarayibande gwikirana segati yasuneka eri korotota ogochakigwa gw'okwagachwa gwegetie gyo kubwatakana amono gochika kumurayibwe nse musike William Tomoiruto hamatuko amake aitire bakwana tinzame cyo niko batabana ogochakigwa no cross gwegetie gyo niko korakonya kukinia enseme yo yasuneka na nene mono orogongo rwagusi muna gutuma imurikito diponi asanya Netaro ya bene imeyorogongo rwagusi no muwaziri w'egisemi Migosi Ogamba asokorotota amagenderero chinsemo ao litukolia lero ni gatarire geti gyasuneka airstrip ikyotokemeje bunge ya Bonchari amonere no mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo abarai bomolengo Kenya Kwanza kurwa sorogongo rwagusi. And today we are here in the presence of our governor, Jafet is here, Zahir is here, Steve Mugaka is here from Nyamira, and we also have the chairman of KAA, Mr. Honorable Caleb Kostani. Now, the other instructions that we were given is to come and confirm the status of this airstrip and ensure that it is also activated so that construction can start and it be completed, because for quite some time we've not had this airstrip operating and it was decommissioned, but now we are recommissioning it back under the instructions of His Excellency the President so that we can have this airstrip operating here in Kisii. Gukona imeye bunge ywe omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati igate birenga ebirebiga nebyo konyora magenderero kurwa serikali. It's the time for us to do what? To harvest or to milk the cow. Please. And either now there is a good widow around, we'll have to harness that opportunity. Therefore, there will be a leadership meeting with the president again to follow up a number of issues. The president promised the expansion of Cabron Kisii Road, and probably we may go the direction of Dual, so that there is a toll station or a toll station there for it to recap up. Ense monokorotota egeti gyasuneka omuwaziri Ogamba nigakwanera okunganyiwa we Kisii prison okwagachwa wechi stadium ao. We don't have TVETs. Yeah. We are working towards having those TVETs done in those two countries. Thank you. The program. Thank you. We already mapped it and it's going to be done. And when I come back next. Komenta na ywe ni gakwanira igoro ya magendera imeyorogongo rwagusi asabona boliri abana siasa kurwa rogongoro iga. That where we are dealing with development in Kisii and Nyamira, which is now the Gusii region. There are no parties, there are no leadership rankles. We do development as a united front. That's why you are seeing the governor here and all the MPs from every area, so that we can assist and support our people to benefit from the government. Unity is critical for our people because we need to be united in order for us to be able to achieve the goals that have been set up. Habare kurogongo rwabo nchali bakurogono mu director Lake Basin Teresa Bitutu ni ngobono bagokera omurobulyo yokurwa serikali inse yo muraiwense Dr. William Samuel Ruto aseboigo baba bagotuguterare chinkuma cyo watananekana buna omunchari abantu bakirete bakaumata buna banchari tugatebe getie kengia to borabu nande so maene egetie kenakie getanga ngusiengima akigo twago getekar twenga State House kare president ya Kenya ya tenena na bukwana ngotoire getikie ndege suneka riese bargo keira sironga inkomanyo yo tagete go keira lakini nkoirunga bakia kiarwanire tunamatiang na sama kwerende matabori akoijwa no to koikuru enes keime egetie kego kebwatera manga kwarora se ereboye getikere muntu na arucha agete gotebanga ngakiabeire affordable housing no ewe chakobekwa aigembe ote koira omuntu oyiga achagete gukwana agachaka koropoka mangana housing tarenga ande igonto wazo confuse abantu baitu na ende onya housing to kolenter buna banchari igoto kora
public participation to identify some animal. Munabasae, ekikucha kotuan local permanent opportunities to employment. Ngakichikolet employment opportunities. We have learned people in Bonchari abari bataraba employed. Etivet yekobeku in Bonchari, egetie kia airstrip yasune kakiko irana in Bonchari. Ki unlock the opportunities chinyinge as engineers, as abarimu, as abantu ba maji, abantu ba construction. Oko nakugosemeria watigirwa bamenyi bebunge ya Bonchari aso chikuchaka gukora bongia wigetie keiga kia suneka airstrip Boigo no konyora magenderero ande sorogongoro igarwa busi bunabetega kulirwa chira chinga kiche campaign no muraibwense Dr. William Samuel Ruto ripoteria getaseni kia ukiagatembe uraiga asebunge ya Bonchari county ya Kisii eliana ngoro kwa Dipon Asanya na habara aonigo masegetro kubwatuka chimbwa chigonjura emega yebirero samatanga nakoba ayage siasa gukwana asebirero ime yebunge ya Kituru Chache North county ya Kisii mwasiri wechisemi musike Julius Migoso Gamba nigo boigo akwanira obuya bukugendera kubwatisia serikali yo musike William Ruto elie ense kosi elio ensema ya gusi nyakabaga kwa yanyorera amagendero asoma yugo yo nigo ikiranwa nabarai abange abo ababwatiranati omugavana mukuru we county ya Kisii omusike James Elvis Omaliba Ongwae munagotuma muligito Daniel Onteri okwana sebirero ime ya marani ya county ya Kisii Migosi nigo hararirie gocha kugendera kora omugusi asoko bwatesie serikali rabisi ilio koenekeligwa magendero. You must be truthful in the things you are saying. You must not come because you want popularity to lie to the people and be clapped for when our people are suffering. Here you mentioned that you want support from the government for the schools. It is because those schools are lacking infrastructure, which we must struggle to get the resources to have these schools built. You cannot have those schools built through popularity in funerals. Asomwega uyegwe karinua na barai au egatia bo mokonyi wo mugavana we county ya Kisii mbunge wensemeyo musike Jafeth Nyakundi Jerusha Mumanyi mugavana mukoro we county ya Kisii egati ya bande Migosi nigo boigo akwanero mukyoye bukurungiye sekta y'ikisemi Gatobwatera na muchimutu tokole binde tokosaba nalili abantu eto barakonye. I have already elevated since independence. We had 3 national schools. I just elevated them. Now we have 9 national schools in Kisii. From 3 that have been there from 1963. These are genes that we want to bring in education. We are bringing it even in Kisii. For the first time in 2024, we had clean exams that did not have any malpractice. Kwa Kisii walikuwa wanaambiwa stories zingine ambazo Umuskungwae hasense moyae nigaboria igoro yo kugendererwa ku morobelio bogosira barimi bekemeriye chae ase factory ya Sombogo boigo okugendererwa we stadium ya Marani mirobelio ateba achageti echingaki aringi korae county ya Kisii egetie keiga deputy governor nora na ya norega igo muchumbi twakobege to muchumbi ogwa kore myaka 10 deputy governor chongo oregetie ke na chagete kere buya kabisa nalikera gra to kwa na ndo beke sa bantu bago ikaranza ega sira isi tongoro chinga go deputy governor egendo kiaga tato nane kyo mwalio mogako ya mboretie na bagaka bande baje to bisiyane bakamboli goro ya Sombogo tea factory. At that time omuntu olengo muchumbe njiminuru wangwenyi Jimmy no orega nkaruo bisiyane na rege PSR kaja tokagenda paka KTDA naye tokagamba na KTDA baganja korete e factory yeta na be governor nkaligi chibesa nkabata 30 million shillings e factory gachaka njege ndogyo kangobolio musikonyoka seneta ya itotwajete nomo chumbo itorega ega oyo mintonya kundi. Farmers are still paying that loan. Yes. Jekona arwede 30 million. Na inumogo clear loan ye farmers imba kona chibes. Kwa sababu
sikina kinda abolie mugako minto sako genda agende na Nyasaye abana abajoni minto ono mugako olenge was a great man na ndo anyata alengi great mwale toro mura mwale kwa buna muri obomo bumugusi negati yale bwega kwanirwa boigo abaraya baiga basegeta kubuli moske Don Bosco Gichana anyirwe na kwaegwa emerema serikali. Huyu Don Bosco vile mnajua alienda Tanzania akafanya PhD. Ni kweli si kweli? Don Bosco tachienda Tanzania akachikosoma. Oiranire. Bwana asinge iranire kile tungeweza kuomba na kupitia mheshimiwa mbunge na mheshimiwa waziri kama yuko vile yuko hapa. Na wale mtafikia mheshimiwa Sudi haya maneno hayapati. Huyu Don Bosco ameshafanya PhD, amegraduate, sasa apate kazi. Don Bosco tikaya kuimelemu. And my brother and the minister wa elimu hapa Marani elevated St. Monica National School Marani Girls. Now that you are here. Secondly, tupatie senior school hii Kenya. Kwa sababu huyu mzee ni educationist, tupatie senior school pale tu. Alafu najua DG akiwa hapa Marani level 5 itibu wagonjwa kansa. Tumechoka sana kusafiri pale mbali. Kurubutiri gataseni kiaga tembe kurega si kaunti ya Kisii letrene nguruku Daniel Untiri. Na somo yego yoyo moncho murigerali nigo chibura buru chia ne kwa anseke egeke na chinga kyo boto rubwera na nigo abakwane abanyaka bakuikelia egente kyo bana gutume muri kito Daniel Untiri. Na segeti kia Marani kitutu cha North County ya Kisii ase litukulia lero umubaro manene wabamenyi oikirana abairi abasani na barai kurwa chinsemo au hasomo yegolenge bokomeni mugaka John Dominic Gichana we myaka menene uyole tato mwabo uyoli gitikirogo kyobubonge hasensemeyo moske Don Bosco Gichana litukeli hase kitutu cha North 3 chagetibuya niyo nkubwatakana negati yabasaye bensemeyo abo baturubania umuyogo yo bwa matanga bakomocha mubunge wensemeyo Jafeth Nyakundi bagotera one time. Magagaye segi nigo ya chaka kwenekiwa egati yabatyotiria beserikali nabalia bakoyepinga kwirira egati yabasaye gususurwa nebinungusu nebibago asokongusana na kwirira egati abogotigirwa chingoma chintindi asokongusana nokwo kwira angechitagika 30 Age umulembe nigo enekigwa kubatakana no gwesonania kubisa babanyimbo na matanga agendererigwa abange nigo bagikelia egekorekyo asogonchurwa kwemesangerekano ya gesiasa koba yechisege nabande baira liebagerio koreria ogwetana okoramana gusararania amalieta na gwaka siasa etabwati musingi lero amangana twarorire agokorekaga asamatanga na twari gusaba abafathers mokoba mutebina abapasta tiga matanga abaya maskani. Ni siasa ya maendeleo, siasa ya barabara, siasa ya stima na siasa ya vitu vingine. Ninajua wengi hawataki kusikia hiyo siasa, lakini hiyo ndiyo siasa ambayo itasaidia wananchi na watu ya Jamhuri ya Kenya, sio ile siasa ya emotions na nini. Hiyo tuachane naye, tufanye siasa ambaye itasaidia mwananchi. Mimi ningetaka kupiga hiyo siasa ya kelele saa hii, hizi barabara zetu hazingekuwa zinaendelea. Magaga yichinkwana koera umuseneta we county ya Kisii muske Richard Onyonka nigare gati ya basaya asoko gendelia injili yeyo nkuruboteregeta seni kyagetembe litrene ngurku Daniel Untiri. Na litukali mulioka magega ye University ya Nyamira guchaka kwa gachwa niga abamenyi kurwa chinsemecho anamono kurese county ya Nyamira bazokena kusanga ebirengerere byabo ase banyara ko babako kera guswa korke mugokobo kubatakana amo negetambo kerekyo buna gutuma buri gito fatika December.
abamenyi bomochie Onyamira nigo barure ebirengerero byabo kubwatikana n'obwagachi bwa University ya Nyamira kyabonyoru egiye gotoka ime ye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango abwase babwate ogosemeria okonene bunanigo irachigokinia ekaunti ya Nyamira kemagenderero twiranirie serikali yabono ngambu ya mono asogotoretere university na ndende barengererie batoe branch ose faculty ya medicine gocha town ya Nyamira na sekta ya bodaboda yatafanya sana kiagera abanafunzi bari baje kwa school university bado ngoza bali baije kamenya na neto wala wanafunzi au baachire baba buri mwana ikinyi bagakora ibyashara hivi nibo bana list bayinite yale ko mande yende gochara unigaira at least negere ibyashara umutunga iga konda sawa barayi ba Nyamira babwatane batige bitina egera batakorera development ukwana na getembe boigo gwitira sinchira yesimi nigo mwanasiasa oye boigo urumo wakiri bwikigambiro kya High Court omoske Filemon Murara apiemi oyo ogendereire kubanira ngo asobo senator bwa Nyamira asensemo yaye otebire obwagachi bwa University eyiga nigo borache kwirera no nyana inchipara koroisiwa egati obuya bonde obunge boigo oirire chinga kechiga akuba kirabuya abarai bonsi bagusi asokoba omostari obosio oika University eyiga kocha Nyamira Wakangambi mono as a members of parliament all the leaders aso mukyo manene bakolire pake university ya chire Nyamira university ekere gocha igegocha ne benefit chinyinge abana funzi ekero bagocha hostel chigoisa na igogo ikatorosi nyumba abana bako bagocha komenya endagera bakuria chipara bono chirosi gubuya chire kyara kero chigocha gosomia ororo ase bakomenya abana bari bagosomo na babande bakuruka baenda university kabari go travel with university chiare yonege ntekia na ndege ntekia mono ensemo yende yabamenya baiga nigo bakwanire obwoba bwabo ekero amagendero munayaiga oguchaka Nyamira nagoteba tibari guchiba manyabya ase agocha akorera guchia nabone guri industry park president gaje kabeka ligena ega no geteneini ono Nyamira entwe traganye ebintu gaki kero kyairire twegeni bono ega namotote inga mwabegire ligena itolegeni ko era guchiurto kore mchango guchiura turegene university ya Nyamira Kingo ripota Getembe kurohiga West Mugirange yego toka meye kaunti ya Nyamira Njefatikad Hisemba na omonjo moligereri amate ya mukoro chinsemo cha Emeroka eyure yo mugaka Nyaraba bungaga nigo yasokire na kugania abali babwatoko omoyo omuyabo gwanja banyaka bagusira ya amate yo kubwatikana amo no burere bw'omugaka oyo obubwa mubwatire ange emyaka 5 nomo atari kunyara gukora kendi gyonse mulikito Gabriel Nyakundi na mange amate yemokurwa sikinyoro kemeroka yugutuka asebunge nyari bari masaba ekaunti ya Kisii nigo yesokiri na kugania obukonyi kurwasi abasamaria baya watikana hano barema buri ase enka eyo asibatebire bunanigo abayiburi babwate obarema anene mono asi omugaka bwinka eyo atari kunyara kurwa asigetanda boigo asi omungina oye atari kunyara korora amba bungaga Nyakiuga igo no nandi genchi na rwari myaka mingi nandi nyumba menyete tinanya kurujoro tinanya kurunyumba nkoimukiwe nandi nairanigo nakende tikiyo nkuria aya natagite kugora nararwari wana chankale marapi nakarorira lakini wana chankale marapi bamaisha tindikwa wana bogunya guita watu tuli nyumba igo tukunya guita tachali akaumia mugongo gwake iga imyaka yarachire karemarite igo mungina agonya kumushughulikira igache gaikira no mungina neraga gukora amaiso nigo bamintana gotewa bunani nigo bagwitira imichando nene mono okonyora kwendagira boigo onyumba yabo nigo yabere engotu mono negitari besete yongochira
Ebe ngonyora ne yente telebune yiri uburi ne yente telejo. Bono nabo bachandegete igo na nyomba yonsi mbabwatie chiringi chiri bubere ibere chiri bakanyora chia obolemavu banda bagora obontetere na nabashughulikira nabagutera riko nabakorera endagera kereta iyo na inje ngo ikaransa igo twarigererani asebaganiriye obokonyi kurwa asebasamaria baya nene muno chinga kichiga bagenderete gwetera n'imicando emenene konyi kurwa so abasamaria bali benkoro y'ugwanja bali nyasara aya kingo reporteria igateseni bwantete kende gikumi kegetembe kurwa sebunge nyari bari masaba county ya Kisii nchengurukwo yakundi Gabi na mwanjo muri bune njira ya mayo kugenda gusira balia batari kwenyara chinsemo nigo litukulia lero amate ya Ezekiel bare korwa sekenyoro kia nyaisia Iringa yo yasiri mwana wa omoke amatuka makaitiri anyara kabage korke mugokobo maga yoko agachirwa enyumba no mwana siasa korwa se county Nyamira asireta Dr. Walter Chanwa ningabaro kyo mugokomo nena kwerenga mbya mona sengenjo yegetambo kirekyo muna gutuma imuliki to podcast okara Goikaga igase kinyoreke kia nyaisia Iringa imeye bunge yega ya West Mugrango astro komena na monenge yega ya Ezekiel Obare amono murugio ya Gladys Chebukerui abo bali no mogoko munene yuko agachirwe nyumba amono musamalimu ya omwana siasa Walter Chanua oyo oliete ira chinga kibasireti omwana obomoke mumuroye ganyore tobo kongwa omwana ya gasira akarasira tokona kuriginga ngaitogo chi omuraya abarayi batokonye tukana kubwatia musubati guruguchanete nabaigwete riogiria gachabaka karigeria kanyora boko nguboro banene agatete ingo murai naro murai Chanua ngocharo konya igo ya matega ya orokiro kogokwa kwabo nagotema kwerere njira bagende ko bagwetera emicande menene kurwasa matuka magega inyerekana ngamo hako yigasirete Ezekiel bare igaharu murwire egento bono bagende to bakogokera narabere kingo chande kangunya kurwara rwara na ekinde iga mubere turi buya igongo baginko banara bamanyikarangero mubere na negase karongo kora tindi bakora buya igo umuntu mono gukora na nyore ginkuria no munginone na abana gocha una muroje na sukuru basoma nako basaba butimbu ati ngurungu chira kyo rwankore igo bono egento na irani buya na irani iri umwesimi woito Chanua asa yakorire bono yana nabaro mogonji tabwati nguru chikokore gasi obiro ye guru mubi tatabi nguru yabageni baje kokonya abageni baje tagonkonya na sukuru sana nga mwana professor orentiro mwana Chanua kurwase bali batumirwa munomo urayo igahabo moyo bwanja nigo baorokiringa nigo bachire kwenekena ko bakiro ligoro yo kwagacho kwenyombe yiga na kuria iranga mbatiko nyara ko babakogendera ko musira elianyara ko bagakwane kibunanko enyorerale ebintu bimutungetiere nere komenya buna bande asekenyoro omogambi Chanua asekenyore ketari oyo bweka abeire gakwagachire nyomba na agachirete enyomba ende nyaisaro ya rugoro enyomba nero yelibati buneye tali ekigyoka chinyomba chyoka akonyire kenyoreke nabo igo okonyire na abana bande kogenda asichi skuru asichi university nechi polytechnic nakobwa mono no na chite no ne kanisa ya Nyaisa Catholic nara akabakonya igo mugambi ora abere ga okonye kenyoreke gwetani no ne nyombe igintabanya kenyoro igati aba obeke nasa yigabaro kyoko kwabo nagateba buna abarayi bange buna abega no babwene to base binyoro eliko nyara ko bagokonya asibatebere nigo bako okoboko abarayi banga buna baiga minto nerense konyora ya guraro nonya mangana ya chiete konyora ya gure tabwate bomenyo bole buya na ndafi ya nonya gagoteba teringi ya mono mermende ya okora mona kunyara na akora kera kinyo monto mono no munyi kwa mono nje nago kirase kenyorukia ne buna nje mutureti sababu ndoche nyombere gaiga ne nyomba ndoche yo mogoko ya maana na kigeko gerango tebo yo minto okorire mermo ase kenyorukia na onkoreire mermo ororo na ndeta agendera gotiga agendera gotubwatise eginko report ligitaseni kya wanjete kya gatembe inche gonkoro kwa Polycarp okara
na mwanju muligiri ukorera basubati bali balese nyomo nigo basabirwe gusangamo ne chiamata chiabo na muno chingaki batwarire ebirengereri byo kugenda Saudi Arabia niga kwano amo na baraibe chikanisa ase ensemo ya Kiengo ebunge ya machoge borabu nigo basabirwe boigo kolenda obwamate bwabo boikiranu eligo kiania ebirengo bye chinyomo kuboneka muri togiri pat copy na mange mi asensemo ya Kiango machoge burabu ase abarayi abayiga bechikanisa besokia naso ugocha kobwatana chinyangi cy'ekigora icyarenga asorogongorwo. Ripota wetu wa area anaitwa Kobi ndio anachukua news yetu ya leo. Obosemye bwabo nigo bwarenge maisomarore aso kulenda lingana lya Nyasaye nabo igo ogocha kunyara kuba uwonchuka na gwetangana ase ebibe. Abarayi kurwase ekanisa ya Grace Tabernacle Church asensemo ya Kiango nigo besokia guchengera okubwatanirwa kwenyangi gati ya Esther Nyamanyi Nyang'au na Jacob Ombese Kenyoru ase bali banyako bakubatu bali kodituko lya lero. Pigia Yesu makofi tena. Amina. Wakati tunaendelea namna hii, Pastor Jacob na mke wako Isa tumesema mbarikiwe na watoto wengi na kazi ya Mungu iendelee. Tire cyaboni go cyarenge maisomarore yoro yugo chikobwatana nabo igo kurenda enyomo nase umusingi boge kanisa. Katika maisha yangu katika mzima kugenda Saudia kwa basubati gwanyako bokwirira okuboneka gwekinyomo kinyinge ayungo rengana n'abarayi bechikanisa banyako awikira nasayo. Sababu watoto wetu wa kike wamepotelea Saudia. Mimi nikiwa pale kwa TV naletewa kesi nyingi sana, nakuta kwamba mama walikosana, kijana walikosana na msichana wakatoroka, msichana akatoroka akaenda Saudia. Akawacha kijana, hakumwambia ameenda Saudia, amepatana na nyumba mbaya ama watu wabaya. Kusaba kwabo nkolianga kinyoma cyako bakikolendwa gwetera so musingi boye kanisa nabo igo bari bakwenda senseri ya Saudia abanyako bakubwatesia abamu abona kubamanya esenge ncheme cyane kego toka asari banyako bago twara umanyi. Kimeumana, aidha ameuliwa ama amekoniwa pesa zake zote, kama hajalipwa anashindwa kurudi nyumbani. Sasa inakuwa tena huyu mwanaume anauliza jamani, ulienda Saudi na huku niambia. Ninataka kusema kwenda Saudia sio mbaya. Ono kubwatana gwechi kanisa abayigo kuchikorandia enchi na ukwarenge ganganye na kubwatania nyange yo asorogongorwo. abantu barabate una serikali ya China barabara atikana abantu babo mu mabaka beka maremo amame marema inere yanyako bagigotebekana ko benyangi entangane okoregana sorogongorwo asamenye bense yanyako bakayegokera segeka getarigeke uri botereke tembe TV kurwa sensemo ya Kiango machoge burabu e county ya Kisii Marietane Gilbert Kobi. Mwanju muligiri ko kirabo no tokorera mangana maya hiye kionga chinsa inye jeni gongoro kwaro ne toto nyagiri kuransa moy manyelio nigo to bwatara nara Wilson Makona ba ku transmission to bwatara nara DJ Atsan ngogandia ogendre gotwara oligiri bya miyaga tembe TV kionga kya mumusi nabo igo otwara botkobya. Magaka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, mangana mani, mangina ninjo. Omurigereria bugekera mukimaise kiagetembe litkoria rero iyo tuguchiko twara obosemia bwa mwanya gitibwa obosemi bwa mwamugusi tujukwanere goro ya mangana ariye kigusi arengeta abantu bitabwese momenyete n'abantu nore nense yitingima Kenya buna bono togotebana ki kwambwatiri mangana baraguri batarutenje igankienge njo yaye okobekerwe ngana abantu bachikuriga yengana yarenge kumbe teyo ngakingane ngakimwate beteiga ngayane royo ya tariere kwambwatiri mangana baraguri batarutenje kara baraguri mbarengo abamanyia mangana bona mangana arendo kono kubwati abantu nsema bweta ayino yaroje mwambwatiri mangana baraguri batarutenje igorenda sante ono kubwati abantu mangana atabarengeti nando mugusia gatebana ki na atumire chenge mangana ngusa misekale kanogo chetaracha engana nere tutamanyeti
tukanyete ngatigeche aikwa makona ko yaka kaninga ineriga eterachi ne ikirana engana karaye takuna karaye manyaboronge na atumire chenge mangana ngosa miseka no goje teracha angakyayo gotanganira chenge naye chenge yaya na atumire chenge mangana ngosa misekale kanogo goje teracha Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana masi, ninjo bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.